Kenyon Burns a quitté Rose il y a 6 ans. Il a voulu fuir et s'est arraché dans ses bras pour rejoindre une plateforme pétrolière. Il s'y est détruit dans le bruit des machines et les lits de prostituées. Il y a une semaine, un nouvel accident a éclaté sur la plateforme. Il a une nouvelle fois fui. Depuis, il n'a pas bougé de sa chambre de motel, perdu dans sa torpeur. L'annonce de l'ouragan a tout changé. Il a pris une décision. Il rentre retrouver Rose dans la tempête. Rose Pickerby, après le départ de Kenyon, elle a eu un enfant avec un certain Mike. Il s'appelle Byron et elle l'élève seule. Il est là à ses pieds. Elle revient du tribunal. La juge lui a demandé si Byron était le fils de Mike. Elle s'est entendue répondre « Non, non, Byron n'est le fils de personne. Il est sa vie d'amour ratée. À présent, il n'a plus de force. Elle est entravée par la vie elle-même qui ne lui offre rien. » En rentrant, elle a embrassé son fils et il lui a dit ces mots. Kenyon Burns arrive. Les prisonniers représentent la face immonde de la ville. Les tueurs, les pilleurs, les voleurs, les alcooliques et les drogués. Ils se grattent les croûtes comme des chiens galeux. Ils pullulent et sentent la sueur. La plupart des prisonniers de Parish Prison n'éprouvent aucun regret ni remords. Celui qui se tient debout, au fond, c'est Buckley. Il y a 8 ans, il a tué un policier qui venait d'abattre son ami. Aujourd'hui n'est pas un jour ordinaire. Comme des animaux, ils sentent que quelque chose arrive. Ils sont particulièrement violents et agités. Le révérend a trouvé au séminaire une réponse à son enfance mouvementée. Il en est sorti plus exalté que jamais. Il a choisi les États du Sud pour apporter la lumière divine dans les pires quartiers. Tous les mardis à 8 heures, il quitte sa paroisse du Christ Sauveur pour rejoindre la prison de Parish. Il se penche sur les tueurs, les pilleurs, les voleurs, les alcooliques et les drogués. Il prie pour sauver leur âme perdue. Quand il a fini, il s'arrache des griffes de Satan et retourne dans son presbytère où il chasse de son esprit le souvenir des damnés. Moi, je suis Joséphine. Joséphine Ligg-Stilson. Ça sent la chienne. Dieu sait que j'en ai vu des petites et des vicieuses, mais celle-là, elle dépasse toutes les autres. C'est une sacrée garce qui vient, et les bayous vont bientôt se mettre à clapoter, comme les flaques d'eau à l'approche du train. Attention, révérend, le chenil est agité aujourd'hui. Ne t'inquiète pas, mon enfant. Le berger retrouve toujours les brebis perdues. Mes chers fils, le Seigneur vient vous sauver. Venez, venez vers la lumière du Christ. Vous êtes les brebis égarées, et je suis le berger. Tu fuis, révérend? Nous sommes des bêtes, révérend. Dieu m'a envoyé ici pour que vous sachiez que le Seigneur est amour. Tu crois que ta Bible va te sauver? Tu vas rentrer bien tranquillement chez toi. Hein, révérend? C'est facile pour toi. Non, cette fois, tu ne rentreras pas. Laissez la lumière de Dieu entrer dans vos cœurs. Nous n'avons plus de cœur, révérend. Nous sommes des bêtes qui grognent, qui aboient, qui mordent. Arrive. On évacue la prison. On a déjà évacué les quartiers. La vie va s'élever. Quand est-ce qu'ils vont nous sortir de là? Ils vont nous laisser là, abrutis. C'est pas possible. Ils ont pris les chiens, ils vont pas nous laisser là.
Ils vont pas laisser les humains. On n'est pas des êtres humains pour eux. On est des galeux. Ils nous ont oubliés. L'eau monte! Buckley, regarde! L'eau monte! L'eau! Qu'est-ce qu'on fait, Tockpick? Qu'est-ce qu'on fait? Fermez-la! Mais fermez-la à la fin! Il faut trouver quelque chose où nous allons tous crever. Frappez la porte! Frappez la porte! Moi, Joséphine Link Stilson. Tous les matins, je monte dans le bus miteux de mon quartier. Je vais jusqu'au centre, là où les petites baraques de notre quartier sont remplacées par les maisons à 2 étages. Je descends et je prends l'autre bus, le bus des Rupins. C'est pour être dans celui-là que je me lève le matin. C'est dans celui-là que je veux faire le tour de la ville, un bus de blanc. Tôt le matin, quand il est bondé. Je m'assois avec un sourire d'aise, parce que j'ai gagné le droit de le faire. Je veux mourir en ayant passé plus de jours à l'avant qu'à l'arrière des bus. Je peux rester un peu? C'est Quignou. Bonjour Byron. Tu te rappelles? On s'est parlé au téléphone. Il ne parle presque jamais. Le vent est tombé. Rose, j'ai perdu ma vie. Peut-être dès le soir de mon départ. Peut-être plus tard dans l'odeur écœurante du pétrole. Depuis 6 ans, sur cette plateforme, tout est lourd et vain. Certains matins, je me crois mort. Je suis loin de moi-même. J'ai cette fatigue en moi, ce sentiment d'inutilité qui ne me quitte pas. Il n'y a rien eu depuis toi. Je n'oublie pas mon fils. Mais il est le fils de rien. De ma vie de rien. Il est né dans le temps de l'abandon et de l'ennui. Il n'y a rien eu depuis toi. Il n'y a que mon fils. Et je ne sais pas l'aimer. Parce que je ne peux pas oublier avec qui je l'ai fait. Mais Rose... Je ne t'attendais pas. Je n'attendais plus rien. Je suis une femme épuisée. C'est pour cela que je suis revenu. Je suis là maintenant. Tu es belle, Rose. Infiniment belle. Avec ta fatigue et ta force. Byron! Byron! Où es-tu? Quignou! Quignou, Byron n'est plus là! Byron est sorti! Byron a disparu! Calme-toi, calme-toi! Mais où aller? Où le chercher? On va le retrouver, Rose. Je suis là. Avec toi. Oui, oui, on va le retrouver, mon petit enfant raté. Moi, Joséphine Link Stilson, je l'ai vu. Mes yeux ne me trompent pas. Un petit négrillon pas plus haut qu'une chèvre. Et... Petit négrillon? Petit négrillon? Lève-toi, vieille négresse usée par le temps et fatiguée d'avoir trop parlé, trop crié, trop mordu.
marche, cours si tu peux. Il ne sera pas dit que la vieille négresse a laissé passer sous ses yeux un négrillon qui n'allait nulle part et qui ne répondait à personne. Dans un monde qui marche tête renversée, il doit au moins y avoir un peu de sens et une négresse de mon âge pour courir derrière un enfant. Maudit soit le monde si nous laissons les enfants courir vers nulle part. Petit négrillon! Petit négrillon! Byron! Byron! Avez-vous vu un petit garçon? Je cherche mon fils. S'il vous plaît, aidez-moi. Non, je ne sais pas. Il faut partir. Byron! Byron! Écoute, Rose. Elle a raison. On va aller au stade. On le trouvera sûrement là-bas. On ne peut pas chercher dans toute la ville. Quelqu'un a dû le trouver et le conduire à l'abri. Viens. Allons-y. Pourquoi est-il parti? Qui va-t-il rencontrer dans ces rues? Je n'ai pas su m'occuper de lui. Byron! Il n'est pas mort, Rose. Tu m'entends? Il n'est pas mort. Nous allons le trouver. Regarde. Nous sommes aux portes du stade. Entre et cherche-le. Je vais retourner vers la maison. Il n'est pas mort. Il n'est pas mort. Oui, je vais le chercher dans le stade. Byron! Byron! Dieu seul sait où il est, le petit négrillon. Il s'est joué de moi. Dieu seul sait si mes yeux de négresse ne le reverront jamais. Il doit être loin à l'heure qu'il est. Ils ont tous quitté mon église. Les secours les ont amenés au stade et je suis seul avec toi, mon Dieu. Le dernier qui est venu est mort. Il s'est jeté dans l'eau remplie d'alligators et je n'ai pas pu l'arrêter. Il criait « Ils arrivent! Ils arrivent !» Il attendait les alligators pour mourir. Il avait ce couteau à la main. J'ai voulu le sauver, mais il riait en se jetant vers eux. « Seigneur, pourquoi tuez-vous les désespérés ?» J'ai échoué. Le simple, le difforme, je l'ai laissé aux bêtes sauvages et il a été massacré. Que voulez-vous, Seigneur? J'ai peur de comprendre. J'ai cru que vous vouliez que je mette les hommes à l'abri de votre colère. Mais je me suis trompé. Qui suis-je pour les protéger de votre colère? Le ciel craque et c'est vous qui parlez. La ville s'écroule par votre volonté. Je suis votre serviteur et je vous seconderai. Vous avez mis cette arme dans mes mains. Ce sera une épreuve pour moi. Mais je comprends. Qu'ils périssent, Seigneur, s'ils vous ont offensé. Je crache sur le monde. Et je n'ai plus de frères. Le premier que vous m'envoyez est un enfant? Que fais-tu seul ici? Viens. Viens avec moi. N'aie pas peur. Comment t'appelles-tu? Il me faudra de la force pour le tuer. Mais soyez patient. Je le ferai. Je vous aime tant que je le ferai. On les
les a eus, les gars. Ils n'ont même pas compris ce qui se passait, ces deux policiers. Et quand t'as fait semblant de tomber, Volman, et que cette équipe de policiers s'est penchée. Tu es passé derrière lui pour lui serrer le cou. Il avait beau se débattre, tu ne lâchais pas. Il se débattait jusqu'à sa mort. Et l'autre qui nous suivait est sorti de la voiture. La peur qu'il avait dans les yeux quand il a vu que tu avais pris l'arme du mort. Nous, on bougeait pas. Il a commencé à reculer. Tu l'as descendu d'une balle. Jamais nous retournons en prison. Personne ne nous ramènera en prison. L'ouragan nous a ramenés à la vie. Vous avez vu la ville, les gars? Tout est cassé, en ruine. Ça va, Pico? Ça va? Il respire mal. Ses lèvres sont bleues. Il a bu l'eau dans la rue. Écartez-vous. Il est peut-être contagieux. On ne peut pas l'emmener à Milou. On pourrait peut-être le déposer à l'hôpital Saint-Louis. Non. On va le laisser là. Si des secours passent, ils le prendront. Si tu vois des secours, Pico, tu appelles. Nous, on va chercher des armes et on revient. Il y a une armerie pas loin. La ville est vide. C'est le moment d'en profiter. On ne peut pas s'embarrasser de blessés, de malades, de boiteux. L'heure qui vient est l'heure des chacals. Moi, Joséphine Lingstilson, je sais reconnaître le rôdeur entre mille. Les ombres envahissent les rues et prennent possession de la ville. Ils sont pires que le vent. Les rues sont vides. Il n'y a que des alligators des corps. Les bêtes prennent possession de la ville. Tu ne parles pas? Tu ne te plains pas? Il est là, à mes côtés, vif et infatigable. Le monde s'écroule et rien ne l'effraie. Je ne pourrai pas, Seigneur. Vous m'en demandez trop. Tuez-le vous-même si vous pouvez. Byron, mon fils. Nous allons rentrer à la maison. On va retrouver maman. J'allais tuer l'enfant, Seigneur. Si je ne l'ai pas fait, c'est seulement que je n'ai pas été assez fort. C'est tout. Courage, fils. Allez, je te ramène à la maison. Ta mère t'attend. On t'a cherché dans toute la ville. J'ai soif. Bientôt, on va boire tous les deux. Il faut être un tout petit peu patient encore. Nous serons bientôt à la maison. L'eau est montée. Viens sur mes épaules. Ils se sont souvenus de nous, comme ils finissent toujours par le faire, trop tard, lorsque nous sommes sales et fatigués, lorsque nous sommes en colère d'avoir été oubliés. Ils sont venus comme ils viennent toujours, la main tendue d'un côté, les doigts pour se boucher le nez de l'autre.
les cars arrivent pour nous évacuer. Ils ont tiré en l'air pour effrayer le nègre. Depuis toujours, ils aiment ça. Je ne monterai pas. Je suis Joséphine Ling Stilson. Je prends le bus tous les matins pour que les Blancs baissent les yeux devant ma liberté. Ils ont évacué le stade. Byron n'y était pas. Mademoiselle, il ne faut pas rester seule comme ça. Les rues ne sont pas sûres. Eh, vous faites pas aux apparences, hein? On a de sales gueules, mais on sait se comporter. Alors, mademoiselle, on vous raccompagne? Je veux bien. Merci. Vous sentez bon, mademoiselle. Tais-toi! C'est ici ma maison. Vous êtes belle, mademoiselle. Vous êtes belle et vous êtes forte. Je vous quitte, les gars. Mais tu peux pas, on est sortis ensemble, alors on reste ensemble. Non, on se sépare maintenant. Où vas-tu? Je vais rejoindre les Bayous. Je me cacherai. Puis les Bayous m'useront. C'est comme ça que finissent les hommes comme moi. Je vais rejoindre le peuple des corps qui flottent au ras des marais, le dos mangé de piqûres d'insectes, les jambes disloquées par les mâchoires des alligators. Ne fais pas ça, nous sommes libres maintenant. Oui, nous sommes libres. Il m'aura été donné de connaître ça à nouveau. Je ne me rendrai pas s'il me trouve. Tout cela est derrière moi. Ici commence ma grande liberté. Je suis là, seul pour la première fois, libéré du monde et apaisé. Buckley! Buckley! C'est trop tard. Il est parti. Ce sont les nègres de Parish Prison. J'ai bien fait de forcer la porte du vieux Phil pour prendre sa carabine. Il serait heureux de savoir qu'une de ces carabines va servir à nouveau. Le prêtre! Je sais que leur vue vous révulse, Seigneur. Je suis votre homme. Il est l'heure, enfin, de vous le prouver. Enfoiré! Salaud! Rose, nous t'attendions. Vous êtes là, sain et sauf. Mon fils raté, mon homme perdu. Je suis bancale depuis 6 ans, Quignou. Tu es revenu de ton passé. Tu es revenu de l'autre bout de la ville avec mon fils. Je dois savoir. Je te le demande. Pourquoi es-tu revenu? Je suis revenu à cause de la plateforme. Je suis revenu à cause de la fille au gros sein de Houston. Celle qu'on allait voir avec les gars. Un jour, Jimmy lui a dit « Toi, au moins, tu ne t'ennuies pas avec la fidélité. » Elle lui a répondu avec une haine. « Je suis fidèle à une chose que je garde là. Une chose à laquelle je suis fidèle et qui efface les gars comme toi, le whisky et les clopes. Quelque chose que tu ne peux même pas imaginer. » Elle tapait sur son cœur. Je n'ai plus jamais dormi après ça parce qu'un doute était né en moi. Qui étais-je? Qu'avais-je fait? À qui étais-je resté fidèle? L'incendie qui me brûle est le même que celui qui a pris sur la plateforme quelques jours après. Il n'y a que là, dans tes bras, que les cris se taisent et que les flammes s'éteignent. Où vas-tu?
Je vais chercher à manger. Il reste peut-être de la nourriture au supermarché. Restez ici. Attendez-moi, je reviens. C'est donc lui le deuxième? Je suis un fauve et un chasseur. Vous me le présentez dans toute sa laideur. Un pilleur de rue, les mains pleines de ses vols. Bonjour, mon père. N'avancez pas, avec vos yeux de voleur. Je veux juste passer, rejoindre ma femme et mon fils. N'avancez pas! Après ton départ, je me suis sentie vide, comme si la vie m'avait quittée. Et puis Mike est arrivé. J'étais contente que quelqu'un me regarde. Ça n'a pas duré, mais je n'avais pas la force de le quitter. La dernière nuit que nous avons passée ensemble, je l'ai repoussé à cause du dégoût qu'il m'inspirait. Il s'est levé furieux. Pour se venger, il a jeté sur mon ventre 3 billets de $10. 3 billets qui m'ont sali, qui m'ont écrasé pendant des années. C'est cette nuit que je suis tombée enceinte. Byron est né de cette gifle. Tu t'es trompée, Rose. Tu t'es trompée. Byron est mon fils. Oh, Rose, grâce à toi, ma vie est gagnée. Je meurs, mais je suis heureux. Moi, Joséphine Lingstilson, la dernière négresse debout, je pleure sur mes frères et sœurs, sur la douleur de cette humanité de négrillons qui ne trouve jamais la paix. C'est celle de nos terres du Sud que nous avons quittées et qui nous manque. Il n'y a que cela qui ait du sens, cette voix qui leur rappelle à tous, jusqu'à en pleurer, que la fidélité ne s'oublie pas, la fidélité à sa terre, à sa douleur, au vieux chant lui-même qui se transmet de bouche en bouche, malgré la fatigue de l'humanité. Les femmes pleureront, mais elles se relèveront. Je le dis, car je l'ai vu 1000 fois. Les hommes mourront, mais il en viendra d'autres que nous élèverons dans le souvenir des premiers. Je chante avec ma voix venue de loin, et les familles tournent la tête vers moi. Les enfants cessent de crier. La faim ne leur tiraille plus le ventre. Ils me regardent. Ils veulent que ma voix continue, car c'est la seule chose qui les réchauffe. Alors je continue. Je suis increvable, et jamais personne ne me fera renoncer.